PHC Group nang mengoperasikan jaringan rumah sakit wan klinik PHC wayahini menghadirkan layanan vaksin perjalanan internasional besertifikat International Certificate of Vaccination. Anak perusahaan Pelindo di bidang kesehatan ini kini membuka layanan vaksin untuk umroh wan perjalanan internasional. PHC Group nang mengoperasikan jaringan rumah sakit wan klinik PHC, wayahini menghadirkan layanan vaksin perjalanan internasional bersertifikat, International Certificate of Vaccination atau IVC, dari Kantor Kesehatan Pelabuhan melalui klinik PHC Banjarmasin. Anak perusahaan Pelindo di bidang kesehatan ini kini membuka layanan vaksin untuk umrah wan perjalanan internasional. Launching pelayanan ini dilakukan oleh Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, didampingi Direktur Utama PHC Dr. Agus Ahmadi M.Kes wan CEO PT Pelindo 3 Regional Kalimantan Boy Robianto, dengan disaksikan perwakilan Dinas Kesehatan wan travel agent di halaman klinik PHC Jalan Yos Sudarso, Banjarmasin Barat, jelang tengah hari Kamis 12 Desember 2019. Bisa. Allahumma sholli ala Muhammad. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV menyambut baik dengan adanya layanan vaksin meningitis wan vaksin lainnya dalam mengantisipasi Bandara Internasional Syamsudinur Banjarmasin di Banjarbaru. Karena perjalanan ibadah umroh terutama jamaah dari Banjarmasin, sudah ada penerbangan langsung dari Banjarmasin ke Jeddah atau Banjarmasin ke Madinah, sehingga diperlukan adanya layanan yang memudahkan bagi jamaah. Salah satunya, ujar politisi PKS ini, adalah layanan yang diberikan oleh klinik PHC Banjarmasin. Supaya ketika berangkat tidak ragu-ragu, supaya berangkat tidak was-was bahwa ini nanti akan terjangkit virus macam-macam. Termasuk juga ini memberikan ketenangan kepada jamaah karena ada label halalnya. Sehingga kemudian jamaah bisa berangkat dengan tenang dan beribadah dengan khusyuk. Nah, itu yang paling penting. Kemudian juga bukan hanya pelayanan terhadap ibadah umroh, tetapi juga perjalanan internasional lainnya. Karena seiring dengan bandara kita yang sudah internasional, tentu akan banyak nanti penerbangan-penerbangan lain yang sifatnya langsung ke luar negeri. Apakah Banjarmasin Singapura, Banjarmasin Malaysia, Banjarmasin Brunei Darussalam, atau mungkin nanti suatu ketika ada Banjarmasin Jepang atau Banjarmasin ke China. Bisa saja, karena memang statusnya sudah internasional. Oleh karena itu, kemudahan bagi para penumpang, termasuk juga wisatawan yang ingin pergi ke suatu tempat yang memerlukan adanya vaksinasi, saya kira akan bisa dilayani dengan sebaik-baiknya. Sementara itu, Direktur Utama PHC Dr. Agus Ahmadi M.Kes memadahakan, vaksinasi ini wajib diperlukan sebagai syarat calon jamaah ibadah umroh wan haji sebelum berangkat ke Tanah Suci. Menurut Agus Ahmadi, selain persyaratan wajib sebelum melakukan umroh wan haji hingga perjalanan internasional, jua bermanfaat untuk memperkuat sistem imun tubuh, mencegah infeksi wan penularan wabah penyakit hingga mengurangi resiko cacat wan kematian. Agus Ahmadi berharap hadirnya layanan vaksinasi di klinik PHC Banjarmasin dapat memberikan kemudahan untuk warga Banjarmasin dalam mendapatkan vaksin nang berkualitas. Nggak antri ya untuk Enggak lah. Iya. Dari jam 8 sampai jam 9. Satu hari selesai jam 8 sampai 9 malam. Minggu. Minggu bisa. Nanti kita arrange. Ini juga. Ini nanti juga akan kita paketkan dengan paket manasik. Oh, siap. Jadi kita masih kita susun, jadi orang manasik yang jauh-jauh nih nah, kayak daerah mana, Patin, daerah yang jauh-jauh itu kalau ke sini. Berarti kita sama-sama travel, Pak, harusnya tuh biar enakan. Nah, sama travel memang kita. Ada ke depan rencana kerja sama dengan travel, Pak? Ada. Ada ya? Ada. Makanya kita juga mengundang travel. Pelayanannya satu hari itu bisa berapa orang paling nggak sini? Di sini? Iya. Kalau 30 sampai 50 sih bisa. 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 Kita kan sampai jam 9 lah. Ada berapa orang, Pak, yang melayaninya? Dokternya masih seekong, Bang. Iya. Tapi ada perawatnya nah. Oh, iya. Nah, itu berapa ekong? Perawatnya ada satu, dokter tiga kita tuh. Yang bisa vaksin? Dua. Yang bisa vaksin dua. Dokternya dua ekong, perawatnya satu. CEO PT Pelindo 3 Regional Kalimantan, Boy Robianto, sangat mendukung penambahan layanan vaksinasi ini wan berharap warga bisa memanfaatkan layanan ini dengan sebaik-baiknya. Rumah sakit PHC ini kan anak perusahaannya Pelindo. Otomatis segala kegiatan, segala apa, perkembangannya kita harus support. Nah, terkait ini memang PHC ada terobosan baru. Mereka mempunyai vaksin untuk haji dan umroh itu yang metodenya tidak sakit, hanya kalau nggak salah nanti bisa dibuatkan. Cuman seperti kayak imunisasi tis gitu aja. Jadi nggak apa, mungkin lebih apa ya, tidak menyebabkan sakit. Jadi jemaah haji maupun umroh itu mungkin mendapatkan hal positif lainnya lah kira-kira, daripada yang sekarang yang dilakukan vaksin-vaksin yang biasa itu kan mereka mungkin harus disuntik dengan jarumnya yang harus disterilkan. Kalau ini sekali pakai, kira-kira begitu. Jadi mudah-mudahan lebih bermanfaat. Dengan bertambahnya pelayanan ini, Pak, tentunya mungkin mengharapkan apa yang diharapkan, Pak? Ya, anu, yang jelas kalau dengan ada pelayanan ini, PHC sebagai anak perusahaan kita, ya kita harapkan pelayanannya sedikit apa, lebih ditambah lagi pelayanannya, terus kemudian bisa mendatangkan laba lebih banyak. Klinik PHC Banjarmasin buka saban hari dari pukul 8.00 hingga 20.00 Waktu Indonesia Tengah, nang akan dilayani tiga urang dokter wan saurang perawat.